Père, toi qui nous crées, Jésus, toi qui nous sauves, Esprit Saint qui nous sanctifie, qui nous console, qui nous donne la vie. Nous sommes dans ta volonté, Seigneur Jésus, immergés dans ton humanité divine d'amour, prenant part à toute ta vie eucharistique. Depuis 2000 ans, nous diffusons dans tout le créé, dans tous les actes de ton fiat, ceux de la création, de la rédemption et de la sanctification. Oui, fiat en toi Jésus, fiat en toi Maman Marie, dans votre fiat éternel, ô doux Père, cet acte divin, unique. Je viens aujourd'hui déposer mes je t'aime sur toutes et tous, en chaque chose que tu as créée, en chaque œuvre que tu as faite, en chaque souffrance, Jésus, mêlée à celle de Marie, dans vos vies, tout accompli dans l'unité et la lumière d'une même volonté. Le fiat voluntas tua, me mettant entre vos deux cœurs, désirant répéter, multiplier tous vos actes d'amour au nom de toutes les âmes, pour toutes. Je viens continuer ma vie, mes actes d'amour, mes petits travaux, mon existence même, unissant et immergeant en toi, Seigneur, dans le Saint Trinitaire, mes pensées à tes pensées, mes regards à tes regards de lumière, mon souffle à ton souffle d'amour, ma bouche, ma langue à la tienne, désirant en t'embrassant sceller tous les baisers de l'humanité, prendre ta voix, tes vérités, faire mien tout mon être, les investir de mes chants d'amour, de louanges, d'offrandes, de pures louanges, de réparation, désirant mêler mes affections aux tiennes, mes sentiments, mes désirs, mes souvenirs, ma mémoire, mon cœur, ses tendances, mes souffrances aux tiennes, mes pas, mes mouvements, conscients, inconscients, mes élans naturels et spirituels, mes pas. Que tout soit un, Jésus. Que notre amour et notre volonté ne soient qu'un. Faisons des échanges continuels. Tu me donnes, je te donne. Je te reçois, tu me reçois. Nous nous recevons l'un l'autre, nous nous aimons l'un l'autre. Nous nous nourrissons l'un l'autre. Mais tu le sais, c'est toujours toi qui gagnes, Jésus. Aujourd'hui, je t'accompagne et je continue mes rondes d'amour pour la gloire du Père, son amour, son adoration, l'honneur, l'hommage que toutes les créatures lui doivent en réparation pour les péchés, cette multitude, et pour le salut de toutes les âmes. Ô Jésus, tu le sais, ta plus grande gloire, c'est ton fiat, triomphant, régnant, sur la terre comme au ciel. Que tout appartienne. Alors je continue mes promenades, mes rondes, particulièrement ton sang. Oui, ton sang qui nous fortifie dans le sacrement de confirmation. Jésus, parle-moi de ton sang. Ô âme,
L'homme est sur cette terre condamné à soutenir une guerre perpétuelle. Jusqu'à la fin, il faut qu'il ait les armes à la main, s'il veut remporter la couronne de l'éternelle gloire. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. D'un côté, la débilité de la chair est grande, et elle nous accompagne jusqu'au tombeau. Notre courage est faible, et le peu que nous en avons nous abandonne promptement. De l'autre, cependant, les périls sont aussi grands que fréquents, les assauts de l'ennemi aussi rudes que continuels. Les passions sont vives, ne laissent peu de relâche. Le monde, cet atroce séducteur, attire par ses vanités multiples, dont il enveloppe comme d'autant de réseaux. La chair ne cesse pas de s'opposer à l'esprit, et le démon ne se ralentit pas dans ses attaques qu'il varie à l'infini. Or, âme, votre perte ne serait-elle pas assurée, immanquablement, si vous étiez abandonné à vos seules forces? Mais votre divin Sauveur, prévoyant vos dangers, vos défaites, vous a préparé dans le sacrement de confirmation des armes pour combattre et pour vaincre tous ses ennemis ligués. Dans ce sacrement, la grâce pour résister efficacement vous est particulièrement donnée. L'Esprit de Dieu, qui est un esprit de force, vient avec plénitude dans les âmes pour être le consolateur, leur appui et leur force. Celui qui a reçu l'onction du crème mystique, dit saint Cyril de Jérusalem, pour combattre toutes les puissances opposées, il est sûr de la victoire, car il peut tout en l'esprit qui le fortifie. Mais d'où ce sacrement puise-t-il sa puissance vertu, sinon dans le sang de Jésus-Christ, sang qui est formidable à l'enfer. La cruelle agonie de Jésus, votre Sauveur Rédempteur, ma profonde et amère tristesse, ma sueur de sang au jardin des Oliviers, voilà les sources du courage du chrétien. C'est de ces divines faiblesses que vient votre force. C'est de ce sang que les martyrs tirent le courage qui les rend victorieux des tourments et de leurs bourreaux. C'est par ce sang que vous triompherez, et c'est à ce sang que vous devez les victoires quotidiennes, que vous remportez sur vos nombreuses et fréquentes tentations. Ô admirable efficacité de ce sang divin! Ne suffit-il pas de l'invoquer pour sentir la confiance naître dans vos cœurs? Ô sang de mon Rédempteur, je t'aime. Ô sang d'où me vient la force, je t'aime. Toi qui es redoutable aux démons, tu es un bouclier impénétrable dans lequel j'investis mes je t'aime et je vous adore. Précieux sang, toi qui mets à découvert les traits acérés que nous lancent les ennemis acharnés, qui te fait une arme qui renverse les ennemis à nos pieds. Je t'aime. Ô âme, pourquoi donc êtes-vous si faible que souvent le plus légère tentation vous renverse? Pourquoi cédez-vous si facilement à une passion qui ne sait que naître? Pourquoi? C'est que vous oubliez votre Jésus et mes souffrances? C'est que vous déposez les armes dont je vous ai muni dans le sacrement de confirmation? C'est que vous n'invoquez pas l'Esprit? Oui, vous n'invoquez pas d'esprit et de cœur ce sang tout-puissant. Invoquez, invoquez mes enfants. Mettez-y tout votre cœur,
toute votre force, tout votre esprit, toute votre âme. Invoquez-le. Oh, privé de ce secours, vous êtes livré à toutes sortes de faiblesses. Voilà pourquoi le plus mince obstacle vous devient insurmontable. Pourquoi de si petites causes amènent de si honteuses chutes? Invoquez, invoquez d'esprit et de cœur ce sang tout-puissant, tout-puissant, mes enfants. Oui, quelle force au contraire sentiraient vos âmes si dans les tentations, elle invoquait ce sang, si elle l'appelait à son secours. Elle serait invincible, comme ont été invincibles tant de jeunes enfants, tant de tendres vierges qui, fortifiées, soutenues par ce sang, ont épouvanté les tyrans, vaincu les plus féroces persécuteurs et surmonté les plus cruels tourments. C'est au sang de Jésus qu'ils doivent des victoires si admirables, car ses œuvres sont au-dessus de la force humaine. Le souvenir seul de ce sang vous rendrait maître de vos passions. Oui, invoquez mon sang précieux. Et vous, vous êtes si faible qu'un regard des hommes, la crainte de déplaire, la crainte d'en être méprisé, suffisent pour vous faire rougir de votre foi et vous empêcher de vous déclarer mes disciples. Misérables, vous faites le mal que votre conscience désavoue et que vous savez être opposé à votre auguste caractère de chrétien. Ô déplorable faiblesse, ô malheureuse vie, quand est-ce qu'enfin allez-vous vous rappeler que vous êtes des soldats du Christ Jésus? Quand saurez-vous servir les armes invincibles que je vous ai préparées par mon sang et dont je vous ai revêtu dans le sacrement de confirmation? N'est-ce pas pour vous rendre courageux et fort que vous avez été signé du signe de la croix en recevant ce sacrement? Et cette croix qui a vaincu le monde armé contre elle, qui a rendu tant de saints victorieux d'eux-mêmes, aurait-elle été imprimée en vain sur votre front par le même pontife de Dieu? C'est pour vaincre et non pour être vaincu que vous avez été oint de l'onction sainte. Oh, Jésus, je t'aime dans tous tes martyrs, je t'aime dans tous tes saints, je t'aime dans tant de vierges, je t'aime dans toutes ces âmes fidèles qui ont su être victorieux par la puissance de ton précieux sang. Je t'aime en tant de saints qui l'ont aimé, adoré, vénéré. Jésus, je t'aime dans les âmes dévotes à ton précieux sang. Dans ta volonté, allons chercher toutes ces vies, toutes ces dévotions. Chaque petite parcelle étincelle d'amour que tes amis, tes fidèles, tes âmes bien-aimées, tes consacrés ont supporté envers ton sang. Même les froideurs, toi qui sais tout, qui connais la foi de tes fidèles. Faisons tout notre Jésus, répétons, multiplions, plongeons tout dans l'immensité de ta puissance, de ton amour, de ta lumière, de ta sainteté et de toutes tes qualités divines, pour rendre tout complet, parfait, universel et éternel, pour faire naître de nombreuses vies divines pour notre Dieu et le bien des âmes.
Ô mon Jésus, je t'aime, toi qui es la source de toute la force de notre âme. Je t'aime, toi, force des martyrs, et dans tous tes athlètes de la foi. Je t'aime malgré les chutes, malgré les faiblesses. En moi, en toutes tes créatures, je t'aime dans ton sang qui nous crie miséricorde, pardon. Oui, Jésus, tant d'âmes ne comptent pas assez sur ton sang que tu as versé pour que nous triomphons des ennemis de notre salut. Je vais chercher dans ta volonté tous ces triomphes en suspens, les faisant miens en y investissant, mais je t'aime, je t'adore. Je te rends grâce, je te bénis, je te loue, je te glorifie et désire faire avec toi réparation pour ta plus grande gloire, le bien des âmes, le règne du fiat sur terre. Jésus, je n'ai pas eu à ce sang divin une dévotion sincère et affectueuse, mettant parfois la confiance dans les débiles forces, étant exposé au danger sans armes. Voilà pourquoi je tombe, nous tombons si misérablement. Au nom de toutes les âmes, prenons ton sang maintenant. Faisons un tour du monde avec Maman Marie, notre ange gardien, les anges, les saints, et allons sortir de ce déplorable état chaque pensée. Couvrons, investissons chaque créature de toutes les générations de ce sang. Déposons le sceau de ton fiat pour protéger, couvrir, purifier. Entoure-nous et investis-nous de ta pensée de miséricorde. Que tous sentent l'effet bénéfique de ton pardon incessant, éternel, universel. Un je t'aime dans ton sang chaque goutte, de la première jusqu'à la dernière. Un je t'aime dans tous les péchés expiés, désirant faire mien ces péchés expiés et te retourner au nom de toutes les âmes dans ta volonté. Un chant d'Hosanna éternel pour te remercier. Un je t'aime dans la confiance que tu veux nous donner. Jésus, je viens unir chaque cri et chaque sanglot de ton humanité à ta voix qui toujours exauce, pour aujourd'hui implorer miséricorde par tes plaies, par ton sang, par ta mort, par chaque seconde douloureuse des 24 heures de ta passion, pour notre monde, pour les péchés, qu'ils puissent être pardonnés. Jésus, prenons ton sang, détruisons les traces honteuses des péchés. Donnons à toutes les âmes ta force. Pour les âmes qui sont tombées, relevons-les par la puissance de ton sang. Par celles qui s'apprêtent à tomber, apposons ton sang sur leur chemin pour qu'elles soient stoppées dans leur course vertigineuse vers le mal. Aux âmes malades, donnons ton sang, apaisons, consolons, réconfortons, fortifions, éclairons les intelligences des âmes hérétiques, des infidèles, des incrédules, des incroyants, des âmes dans le désespoir. Donnons ce sang aux chefs d'État,
ouvrons leur cœur, faisons-leur comprendre qu'il n'y a qu'un seul roi, le roi des cieux, le roi de la vie. Donnons ce sang aux prisonniers, aux soldats, qui puissent les fortifier, les soutenir, leur apporter soutien, chaleur, réconfort. Donnons ce sang aux personnes seules, isolées, abandonnées, séquestrées, tourmentées. Faisons couler ton sang, stoppons les suicides, les homicides, les haines, les violences. Entourons notre monde d'un bandeau de ton précieux sang. Inondons la terre, Seigneur Jésus. Apaisons la justice divine. Désarmons le bras de la colère divine. Que paix et justice s'embrassent dès à présent. Que l'Église puisse triompher. Que les âmes puissent se sentir vivifiées. Père éternel, nous t'offrons le sang de Jésus, les larmes de sang de Marie, toute leur douleur, en expiation des péchés, pour obtenir votre plus grande gloire, le salut des âmes, la paix, votre royaume de justice, d'amour, le règne du fiat sur la terre. Amen. Fiat.